Abu nene, sinduri mechauran. Am kaji do tina ente, ho gele honan ko ondo leme gele ho ko bagen tana. Am do na do hapanum ge, ama lagi do ondo ge munam ko aratat ko. Terus rakon ko tule bari te mutam nelo tana sinduri. Am jukuyo kam sumjawa. Chine mandana, paiti mandana, chine mandana. Do. Da, en sakom ko tudem saben. Anja tudeme. Esu anja saben buri otana men lika andi tabakana. Anya ge andi aruba na am andi ta hijir ko tudem. Nune ho ko bangko ente imen anyam andi tabakana. Jaru china ko menia, am ge dine buri te tai me ko mita chika ge, am ayar andi tabakana. Jowa bitir bolam, cholo. E babu, endom seno tana? Ei, seno tana, neko donda takulo seno tana, donda mendo, eni tharu mendo, te seno tana, eni tagul, हाँ, हाँ। Tagul bau te mendo. Ene te seno tana do, bani tege seno me, uju sirme mage pora pora ruwe ure menae. Ja ulu kore ring be le me. Ena ge endo ondo, nenta uju china ko metama china bano nimin kati ko erang tana. Iya, aben seno ben, bante baro baro leng tain redo ko ter goi man lenga. Iya, ako do nimin tangge mesa te ko uju do. Iya. Acha babu, seno tanda mar bani tege seno ben. Acha thik ende. हाँ, acha ma. E mai. Opa ne, nondo wa ge. Ar lada sain seno tana. Empa poroba kada kon do dego nulu gari war ge rengin tan hoi. Iya, war. Aja yu tan hoi. Che mai? Okoy jaga kana? Kage okoy loka, anya sango. Ama sango de? Por ko ge por, okoy ne nam kida por? Ine lo de tura en hoida ko ko lo tura jaga kana gachi? Kage daya lo de. Kage. Uchi ke hapa tem jaga kana. Am jaga na anya ko tura jaga me. Udah pon kalau sapa ya wa tadi tayan sana an marang saya pasir leno tana. Che mai. Kaka do? Akin diang no tekin sana na. Oh, jadi bang ko? Dada do, sampai sana. Bang ko, akin bul kin sana. Marang mai do? Ai na ge gondia turinya nete sana na latar sain sini. Latar sain sini? Ini. Kanya ba? Ini paresan ge melo tana. Kere mulu di ne? Iya. Bila mai melo gaji me, kurkur alam kurkur me. Dada, anya duku chili kem sumjao tana? Añ sumjao tana mai. Kaka ge cha kai sumjao tana, dada kai sumjao tana, mendo añ sumjao tana. Sumjao tana do, ida tuñ bena ko. Na do añ sumjao tana mai, agu dole agu rege mea mendo, añ chike bani kañ daya tana. Tinañ chike ando dada tuko, kaka tuko ko sumjao tana cha. Acha, ara tadi number mena? Iya, mena. Mena ge cha? Udu tere? Mena. Udu tere? Mobile ben sakta ka? Mobile war bagi to de. Ende ara tadi phone endo uju ke ja chilki tere meka. Iya. Iya, ena ge upai mena mendo dada tuko kaka tuko alom kaji ko me. Iya, kañ kaji. Rara bondo kadi mancha kadi. Are? Hah? Ni do uni ko sumjao tana. Esi lekan amre are, lekan lini. Mai kicham jagari te kina? Banin jagari, jagari tene bautiyo. Acha. Agu do agu re ki, kaji do koy me tana, abe to nu bole kine japa seno tana kakao enka ke cha ko kiya ye, japa ke bonga bonga chine ko seno, marang mai do marang mai ne chatri jati ke sama ke chenta lagaiya. Sama re. Jagar gele jagar tana. China marang mai chenta ha? China kaji tana endo. Bugile ge chen kaji tana, china karo min kaji tana. Dada, amin en hede mosokat ge imin min arai pia sanang mena cha apia huring mai ro bo ene te abu gong ro te ene te arai me. Alia mai chine bin sumjai tene? Aben to mai kaben sumjao, aben to eta geben kaji, bani. Aling chine kaling sumjao, aling aya balai lagi ling kaji tene. Aya balai lagi aya sanang ti tene ini ta eta taime. Sanang ti tik ya, mendo ako. Ni jini uri. Rahen sahen ge tik ge banua. Uri jang kuntur kon kol taiye. Am do mai kam sumjao, jana gam kajiye. Ni okoni sanang ti ini te chatai ne. Ni do uri ente jan kuntur gam tol taiye. Ni mente do kai mencha. Endo mar ape ge faisala pe, mar ape ge jagar pa, endo dada mente tisinge tal pe kajiye nya jaiye. Iya mar kali. Tik endo mar iya. Endo mina ko ente ko china. Ando mai en dada kaji mayuk kana, haga garo ko pagam adan chika, ote atara ge nini ko tapa mante, oda kusi masi na, ote ko imani ante. Abu do. Ini kaji mayum kana, jai kaji alu mayum, ale abu wari ale kaji mayum, abu nije nije. Jai kaji alu mayum baya. Senam tu, jara pai tu kumina. Esu anja tanja partre bun alia johar.